Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕнӕм республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Куыд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, афтӕ нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хуыздӕр ацӕудзысты ӕмӕ хуыздӕр сдавод кӕндзыстӕм фылдӕр. Фӕллойуарзаг адӕймагӕн куыст ратт ӕмӕ йӕ архайд зӕрдӕхсаинаг нал уыдзӕн. Хъӕууон хӕдзарадимӕ йӕхи чи сбаста, уыдонӕн сӕ бон у паддзахадӕй гранттӕ райсын. Ацы хатт абалц кодтам Горӕтгӕроны районмӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон патрулон службӕйы хицӕн батальон аразы профилактикон рейдтӕ. Йӕ сӕйраг нысан шофыртӕй хӕдтулгӕты ӕвгтӕ барӕй чи ныттар кӕны, уыдоны раиртасын ӕмӕ сӕ административон ӕгъдауӕй бафхӕрын. Математикӕ, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзаг хуыздӕр базонын. Дзӕуджыхъӕуы байгом уӕлӕмхасӕн ахуырады центр. Сты дзы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ. Ис дзы ирон ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕдтой уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Ахӕм уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны боныхъӕд кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй. Абоны дӕс сахаты ӕмӕ 30 минутӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ уӕзласӕнтӕн нӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Ларсы онг цӕуыны фадат. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы специалисттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уавӕр рагагъоммӕ бӕрӕг кӕной ӕмӕ ӕнӕхъуаджы Арвыкомы фӕндагыл ма цӕндтӕ кӕной. Цӕгат Ирыстонмӕ продукци чи ласы, уыдонӕн базарадон гӕнӕнтӕ аразын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл Тускъаты Таймураз кусӕг фембӕлды ныхас кодта Татарстаны паддзахадон заказы агентады генералон директор Яков Геллеримӕ. Республикӕйы сараздзысты маркетингы центр. Татарстаны ахӕм куыстуат ныридӕгӕн архайы. Йӕ сӕйраг нысантӕй иу у алыхуызон продукци кӕм ис, ахӕм базарадмӕ бацӕуынӕн фадӕттӕ фылдӕр амалхъом адӕмӕн саразын. Центры руаджы куыст рӕвдздӕр цӕудзӕн, уӕдӕ хӕрдзты бӕрц дӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Татарстанимӕ ахӕм хуызы ӕмгуыстадыл нырма бацархайын хъӕуы. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы уыцы центр куы фӕзына, уӕд уый хорзырдӕм сахаддзӕн чысыл бизнесы райрӕзтыл нӕ республикӕйы. Йӕ куысты нӕзакъонӕй чи кӕны, уыцы адӕмы нымӕц къаддӕр кӕныныл дзырдтой республикӕйы хицауады хӕдзары. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Фарон фӕсаууонмӕ кусджытӕ уыдысты 4657. Уыдонӕй бынӕттон администрациты сӕрмагонд къордты архайды руаджы официалон ӕгъдауӕй кусын райдыдтой 3982 адӕймаджы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырды фехъусын кодта адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Ӕмӕ кӕд эпидемиологон уавӕр коронавирусы ног инфекцийы тыххӕй уӕззау у, уӕддӕр ацы куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц Ӕрӕфы, Ӕрыдоны, Рахизфарсы ӕмӕ Кировы районтӕ. Министрадты цур арӕзт къамистӕ дӕр ацы хъӕугӕ куыстмӕ хӕссынц се вӕрӕн. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ экономикон рӕзты министрадты. Ӕххуыс сын кӕны хъалонты федералон службӕйы управленийы кусджытӕ. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег куыд загъта, афтӕмӕй сӕрмагонд къордтӕ хъуамӕ ноджы фӕразӕнгарддӕр кӕной сӕ архайд. Хъӕууон хӕдзарады министрад кусы республикӕйы кӕсагдарыны къабазы рӕзты программӕйыл. Хыгъды чи ис, уыцы куыстуӕтты архайды фӕдыл бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд амындзинӕдты проект. Ӕгас республикӕйы фӕзуатыл бакодтой иртасӕн куыст. Сӕйраг хӕс – донуӕтты хъомыс ӕмӕ сӕ дарддӕр цы хуызы ис пайдагӕнӕн, уый сбӕрӕг кӕнын. Проектыл бакуыстой Кӕсагахсӕны федералон агентады специалисттӕ. Мартъийы кусджытӕ сӕрмагондӕй ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам бынӕттон кусджытӕн амондзысты, сӕ фӕллойӕ ӕнтыстджын хатдзӕгтӕ цӕй руаджы рауайдзӕн, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Мы пригласили с Ӕрбахуыдтам Астраханы институты директор йӕ кусджытимӕ. Кӕсагахсыны федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Соколов дӕр нӕм уыд. Уыдон дӕр нын загътой, нӕ гӕнӕнтӕ 30 000 тоннӕйы бӕрц кӕй сты. Уый стыр бӕрӕггӕнӕн у махӕн. Зӕгъӕм, Карели ацы аз бакуыста кӕсаджы 33 000 тоннӕйы. Цӕгат Ирыстоны ис хорз фадӕттӕ балер кӕсаджы куыстӕн. Уӕрӕсейы базарадон тӕрхӕджытыл нӕ фаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ не ргом фылдӕр ацы кӕсагмӕ здахӕм. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхца. Программӕ фӕзынд 2010 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Уырдӕм хауынц стурвос ӕмӕ лыстӕг фосдарынады къабӕзтӕ, дзидзайы куыст. Уымӕй уӕлдай ис мыдыбындзытӕ ӕмӕ зокъоты куыстгӕнӕн дӕр. Уӕдӕ ма ӕхца райсӕн ис хӕдзарон мӕргътӕ дарынӕн дӕр. Уыйадыл йӕ цард хъӕуон хӕдзарадимӕ чи сбаста, уыдонӕй ныридӕгӕн бирӕтӕ слӕууыдысты рӕзты къахыл. Горӕтгӕрон районы фермерты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусыны фӕнд чи скӕны, уый йӕ зоны, бирӕ фӕрӕзтӕ ӕмӕ тыхтӕ дзы кӕй хъӕуы ӕрвылбон, уый. Сомӕх сӕ зӕрдӕгыл ӕрбацӕуын байдайӕм, сӕ бынтӕ сын ныссыгъдӕг кӕнӕм, стӕй уый фӕстӕ сӕ рӕзтӕ кӕд ма дзы исты отходтӕ баззайӕд, стӕй уый фӕстӕ та дон рауадзын, дон цӕмӕй баназой, стӕй сын холлаг нывӕрын, стӕй холлагы фӕстӕ холлаг уӕлӕ корм апырх кӕнын, цӕмӕй холлаг дзӕбӕх бахӕрой. Ну, кӕдтӕ кусын фӕндуӕд райсомӕй изӕрмӕ уыдонмӕ зилын хъӕуы. Хъуылымбегты Амиран йӕ фырт Георгиимӕ фосы куыст кӕнынц ныр 10 азӕй фылдӕр. Райдыдтой стуртӕ дарынӕй. Уый фӕстӕ фӕлвӕрдтой дарын лыстӕг фос дӕр. Фӕлӕ фарон сфӕнд кодтой се стурвосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕм фаг фӕрӕзтӕ нӕ разынд. Ӕххуысагур бацыдысты Горӕтгӕрон районы хъӕууон хӕдзарады управленийы хайады разамонӕг Зассеты Ириславмӕ. Хъӕууон хӕдзарады управленимӕ бауадтӕн, ӕмӕ мын Засеев Эрик радта, куыд хъӕуы, куыддӕй мын загъта, афтӕ ахӕм куыстытӕ бакодтон. Бауадтӕн, загъта мын мой бизнес, уырдӕм, дам, бауай. Амалхъомады центр «Мой бизнес»-ы Георгийӕн баххуыс кодтой гранты программӕ «Агростартап»-ы бацархайынӕн проект саразынӕй. Ам канд уымӕй нӕ фӕкӕсынц фермертӕм. Кусынмондаг адӕмӕн зӕрдӕ вӕрынц ӕмбӕлгӕ информацийӕ баххуыс кӕнынӕй кӕддӕриддӕр. Получателем гранта может быть только Агростартап грант йӕ бон у райсын ӕрмӕст хъӕуты цӕрджытӕй хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн. Стӕй йӕ куыстуат дӕр хъуамӕ уа хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма йын цы хцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕной, уыдонӕй ӕппынкъаддӕр 10% хъуамӕ уа йӕхимӕ дӕр. Алы программӕ дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Уыдон снысан кодта нӕ республикӕйы хицауад. Ис бӕрӕг документты номхыгъд, уыимӕ ма бизнес-план 5 азмӕ. Мах уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ бацамонынмӕ стӕм цӕттӕ. Ивгъуыд азы грант чи райста, уыдонӕн сӕ фылдӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой мах центры. Сӕ хӕдзарады райрӕзтӕн Хъуылымбегтӕн хъӕууон хӕдзарады министрад грант радих кодта 2 500 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодтой 32 сӕры сырхбыдырон мыггагӕй. Ныридӕгӕн ныртӕккӕ 6 хъугы дуцын, 6 сӕры ныззадимӕ. Уыдон уал дуцын, иннӕтӕ завод кӕнӕм. Мӕ дарддӕр куыд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, афтӕ нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хуыздӕр ацӕудзысты ӕмӕ хуыздӕр сдавод кӕндзыстӕм фылдӕр. Фылдӕр ӕхсыр самал кӕныны гӕнӕнтӕ та абоны бон ис Гаглойты Аланӕн. Уый грант райста афӕдз размӕ, 2019 азы. Йӕ 2 900 000 сомӕй балхӕдта 26 стуры. Бафӕлвӕрдтон, мах дӕр бадӕттон гранты тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ цавӕр хъуыддаг уынут, адон сӕ райстам, Воронежӕй сӕ ластам, племенной фос сты, хорз фос. Мӕ сӕ бон довольный стӕм. Рӕуӕдтӕ дӕр нын дӕлӕ дзӕбӕх рӕуӕдтӕ радтой. Средний сдавод кӕнӕм абон 120 литры нӕм, уымӕн мӕ рӕуӕдтӕ бирӕ хъӕуы ӕхсыр, 100 литр та мын рӕуӕдтӕ нозынч. Хъуццытыл ма иугай азтӕ куы рацӕуа, уӕд сӕ алкӕцы дӕр суткӕмӕ ӕхсыр дӕтдзӕн 25 литры. Уӕдӕ фермермӕ цы родтӕ ис, уыдон дӕр уӕй кӕнынмӕ нӕ хъавы, дары сӕ ӕхсыры куыст кӕнынӕн. Грантисджыты хӕдзарадты райрӕзтмӕ районы управлени ӕппынӕдзух йӕ хъус дары, арӕх сӕ бабӕрӕг кӕнынц, базонынц, исты ӕххуысцух сты ӕви нӕ, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фермертӕ кусынц ӕнтыстджынӕй, нӕ сын фаг кӕны ӕрмӕст хизӕнуӕттӕ. Абон ӕрзылдыстӕм мӕнӕ хозяйствотыл ӕмӕ сӕм уынӕм, сӕ фӕрӕзтӕ бахардз кодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Рластой фос, ӕхсыр хъуджытӕ ӕмӕ тынг дзӕбӕх кӕсынц сӕ фосмӕ. Гыццыл мӕллӕг сты, уымӕн ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны холлаг, сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бацӕттӕ кодтой. Ӕдӕппӕтӕй фарон Горӕтгӕрон районы 29 800 000 сомы гранттӕ райстой сӕ райрӕзтӕн 11 хӕдзарады. Иууылдӕр кӕнынц ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хусгӕрдӕг ссудзын ма бауадзыны тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у зынгсирвӕзтытӕм ма бауадзын. Дзуапдӕттӕг кусӕндоны хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, хъарм бонты аххосӕй хусгӕрдӕг арӕхдӕр ссудзы. Специалисттӕ ма адӕмы зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнынц, цӕмӕй ӕнӕрхъуыды митӕ ма кӕной. Хусгӕрдӕгыл зынг арӕхдӕр бафта адӕймаджы аххосӕй. Йӕ фӕллад уадзынмӕ хӕхтӕм чи атындзы, уыдонӕн сӕ физонджыты хӕрздӕф расайы зынгсирвӕзтыты фӕздӕгмӕ. Ахӕм хуызы закъон чи хала, уыдон ӕфхӕрдзысты бӕлвырд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕвӕрдзысты сыл егъау ивартӕ. Сотрудниками управления надзорной деятельности и профилактической работы главного Рейдтӕ аразӕм зынгсирвӕзтыты ныхмӕ, ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Ӕфхӕрдзыстӕм сӕ административон ӕгъдауӕй. Ивар хуымӕтӕг адӕймагӕн у 2000-ӕй 3000 сомы онг, 6000-ӕй 15 000 сомы онг та бӕрнон адӕмӕн. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕн та 150 000 сомӕй 200 000 сомы онг. Йӕ митӕй искӕй исбоныл зынг чи бафтауа, уымӕн та йӕ ивар кӕндзӕн дывӕр. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон патрулон службӕйы хицӕн батальон аразы профилактикон рейдтӕ. Уромынц хӕдтулгӕйы рудзгуытӕ ӕгӕр тар кӕмӕн сты, уыцы шофырты. Бирӕтӕн дзы се вгтӕ фаг рухс нӕ уадзынц таможнӕйы цӕдисы техникон регламенты домӕнтӕм гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы административон ӕгъдауӕй бафхӕрдтой 1514 шофыры. Бӕрнондӕр хӕдтулгӕты хицӕуттӕ бынат айстой рудзгуыты уӕлцъар. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм барадхӕлды фӕдыл ивар кӕнынц 500 сомӕй 1000 сомы онг. Гӕнӕн ис ӕмӕ шофыры 15 суткӕмӕ дӕр сбадын кӕной. Инспектортӕ ма иу хатт сидынц шофыртӕм ӕгӕр тар рудзгуыты аххосӕй арӕх фӕндаггон фыдбылызтӕ кӕй ӕрцӕуы, уый. Алчи хъуамӕ канд йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ фӕндаджы иннӕ змӕлджытыл дӕр хъуыды кӕна. Парти Иугонд Уӕрӕсейы исӕнуаты байхъуыстой цӕрджыты курдиӕттӕм. Ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадыл. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттимӕ къуырийы дӕргъы партийы уӕнгтӕ ӕмбӕлдысты адӕмимӕ ӕмӕ ахсджиаг хъуыддӕгтыл семӕ ныхас кодтой. Пандемийӕйы аххосӕй исӕнуат сарӕзтой онлайн хуызы. Бирӕ хъуыддӕгтыл бакуыстой бынаты, иннӕтыл бакусынӕн хъӕуы чысыл фылдӕр рӕстӕг. Вопросы были разного характера. Фарстатӕ алыхуызон сты. Медицинон ӕххуыс райсынимӕ, хостимӕ, реабилитациимӕ, суанг ма министрады куыстмӕ чи нӕ хауы, ахӕмтӕ. Сӕрмагондӕй цӕрджыты цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынимӕ. Ӕххуысы фадӕттӕ агуырдтам, нӕ республикӕйы цӕрӕг чи нӕу, ахӕм сывӕллонӕн. Уынаффӕтӕ рахастам, амынддзинӕдтӕ радтам. Хуссар ӕфсӕддон зылды дӕлхайӕдтӕй Уӕлахизы парады чи архайдзӕн, уыцы службӕгӕнджытӕ райдыдтой вакцинаци цӕуын коронавирусы ныхмӕ. Фыццаг уал прививкӕтӕ скодтой тырысахӕсджыты къорды уӕнгтӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй уыдон вӕййынц парады разӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ вакцинаци цӕуынц барвӕндонӕй. Прививкӕйы фӕстӕ сӕм дохтыртӕ сӕ цӕст фӕдарынц. Цӕмӕй салдӕттӕ сӕхи низӕй бахъахъхъӕной, уый тыххӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хуссар ӕфсӕддон зылды клиникон госпиталы, стӕй дӕлхайӕдты медицинон кусӕндӕтты. Ныридӕгӕн уал прививкӕтӕ скодтой 33 000 ӕфсӕддоны. Уыдонӕй вакцинӕйы дыууӕ хайы дӕр 7000 адӕймаджы. Ӕмткӕй райсгӕ хӕстӕй дӕр ӕфсӕддон зылды вакцинацийы мадзӕлттӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты ацы азы фыццӕгӕм мартъимӕ. Благодаря сегодня. Прививкӕйы руаджы мӕ хиуӕтты тӕссаг низӕй кӕй нӕ фӕрынчын кӕндзынӕн, уый мӕ уырны. Службӕ кӕимӕ кӕнын, уыдонӕн дӕр ныр тас нал уыдзӕн. Ныр сыгъдӕгзӕрдӕимӕ мӕ бон уыдзӕн Уӕлахизы парады архайын. Уӕвгӕ та ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 55 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 14 797. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 633 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 448 ковидимӕ 161-ӕй. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 39 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 140 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 104-мӕ. Реанимацийы хайады ис дыууын рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц иуӕндӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 14 сывӕллоны, фондз та сты хистӕр кары. Ковидцы рабӕрӕг ӕртӕ сабимӕ ӕмӕ цыппар хистӕрмӕ. Профилон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивгъуыд суткӕйы низы аххосӕй амард цыппар адӕймаджы. Афтӕмӕй коронавирусы амӕттӕгтӕ баисты 128. Цӕгат Ирыстоны математикон райрӕзты проекты фӕлгӕты ма нӕ республикӕйы скъолаты кусынц математикон къордтӕ дӕр. Скъоладзауты сӕм ӕвзарынц олимпиадӕты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ 35-ӕм скъолайы сӕ математикон зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц 300 ахуыргӕнинаджы. Ӕртӕйӕ ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм къласы онг. Уӕлӕмхасӕн ахуыртӕм цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Программӕ арӕзт у цыппар азмӕ. Ӕнтыстджындӕр чи разына, уыдонӕн фадат уыдзӕн сӕ ахуыр республикӕйы физикон-математикон лицейы адарддӕр кӕнынӕн. Математикӕ уарзын гыццылӕй нырмӕ. Мӕ бон у хынцинӕгтӕ аразын, уарзын ӕфтауын ӕмӕ дих кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтон ардӕм ӕрбацӕуын. Ӕнцон нӕу, фӕлӕ мын сындӕггай ӕнтысы. Просто Ӕвӕццӕгӕн, не ппӕты дӕр бамбарын хъӕуы, алцыдӕр нӕ алфамблай математикӕ кӕй у. Бирӕ дзауматӕ арӕзт ӕрцӕуынц алгебра ӕмӕ геометрийыл ӕнцайгӕйӕ. Математикӕ ӕрвылбон дӕр хъӕуы, фӕлӕ нӕ сӕйрагдӕр ахуыр кӕны логикӕйӕ пайда кӕныныл. Зӕгъӕм, хӕслӕвӕрд райхалыны разӕй уал ӕй фӕхъӕуы хицӕн хӕйттыл адих кӕнын. Ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕн та фадат фӕзынд паддзахадон фӕлварӕнтӕм лӕвар цӕттӕ кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры хъӕппӕрисӕй горӕты байгом уӕлӕмхасӕн ахуырады центр. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ кусынц сывӕллӕттимӕ математикӕ, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзаг, истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынадыл. Уыимӕ ма центры ис ирон ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. And now they can choose other forms of leisure activity. Ахӕм хуызы фарӕстӕм къласы сывӕллӕттӕ кусынц сӕ англисаг ӕвзаджы зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цӕмӕй радтой, уый тыххӕй хъуамӕ хорз кӕсой, стӕй ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзурой фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Уымӕн та сын ӕххуыс кӕнынц уӕлӕмхасӕн ахуырады центры. Not so long ago in Brittany, if you saw someone reading a newspaper, you could tell. Анастасия Мартыновайӕн англисаг ӕвзаг базонын у йе стырдӕр бӕллиц. Арӕх вӕййы фӕсарӕйнаг бӕстӕты, фӕнды йӕ тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Ӕрвылбон йӕ зонындзинӕдтыл кусы цалдӕр сахаты. Ахӕм центры руаджы йын фадат фӕцис ӕвзагыл бӕстондӕрӕй бакусын. Я очень много путешествую. Арӕх абалц кӕнын фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм. Цымыдисаг мӕм кӕсынц уыцы бӕстӕты цӕрӕг адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕвзаг. Уыдтӕн Гуырдзыстоны ӕмӕ Германийы. Фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Чехи. Иннӕтӕй хицӕн кӕны йӕ рӕсугъддзинадӕй. Ацы центр кӕй байгом, уый мӕ бинонтӕн ӕхсызгон хабар у. Ам ахуыр кӕнгӕйӕ мӕ бон у фӕлварӕнтӕм хорз бацӕттӕ кӕнын. Центры ахуыр кӕнынц ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕ. Ахуыргӕнджытимӕ фӕлварӕнтӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц лӕвар. Ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дзы ӕнтыстджын куыстӕн ис. Суанг ма алы кабинет дӕр схуыдтой, англисаг ӕвзагыл цы бӕстӕты дзурынц, уыдоны нӕмттӕй – Канадӕ, Мальтӕ, Австрали ӕмӕ ӕндӕртӕ. Центры ахуыртӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Канд фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл нӕ кусынц, фӕлӕ ма математикӕ, уырыссаг ӕвзаг, истори ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынадыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕнынц 60 адӕймаджы, фӕлӕ фидӕны ахуыргӕнинӕгты нымӕц 105 онг фӕфылдӕр уыдзӕн. Ну, занятия у нас проходят. Ахуыртӕ нӕм цӕуынц къуырисӕрӕй цыппӕрӕммӕ. Фарӕстӕм кълӕстӕ хицӕн бонты, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕс кълӕстӕ дӕр хицӕнӕй. Кусӕм дыууӕ фӕлтӕрӕй. Алы урок дӕр цӕуы сахат, предметтӕй та алкӕцыдӕр къуыри вӕййы дыууӕ хатты. Паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнын ӕмӕ хъӕугӕ предметтӕй уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ райсыны фадат сабитӕн фӕзынд Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры руаджы. Центр сарӕзтой йӕ хъӕппӕрисӕй. Самое главное для нас это Сӕйрагдӕр нын у ахуырад. Алы ныййарӕгӕн дӕр ахсджиаг у, йӕ сывӕллонмӕ цӕмӕй хорз зонындзинӕдтӕ уа. Ӕхсызгон мын уыдзӕн, нӕ сывӕллӕттӕн куы баххуыс кӕнӕм уӕлӕмхасӕн ахуырад райсынӕн, уӕд. Хъуамӕ уӕндондӕрӕй ахизой фӕлварӕнтыл. Центры ма сарӕзтой ирон ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Сты лӕвар. Ахуыры рӕстӕг сабиты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕндзысты тесттӕ ӕмӕ мониторингты руаджы. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны педагогон институт сси ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проекты архайӕг. Сӕрмагонд программӕты фӕрцы ахуырады кусджытӕ 2004 азмӕ зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Ныр уал педагогон институты студенттӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Сӕ фӕрцы ног зонындзинӕдтӕ уыцы иу рӕстӕг райстой дыууын цыппар скъолайы 300 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Райстой практикон амынддзинӕдтӕ, сӕрмагондӕй алы кары сывӕллӕттимӕ куыд кусын хъӕуы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма дзырдтой коллективон сфӕлдыстадон куыстыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕз фыццаг хатт уыдтӕн ахуыргӕнӕджы разы ӕмӕ федтон, куыд кусы ахуыргӕнӕг. Иуылдӕр федтон ахуыргӕнӕджы цӕстытӕй, куыд коммӕ кӕнӕм, цы зӕгъӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз хъуамӕ уон ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаджы ӕви математикӕйы. Ахуырады системӕйӕн специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны программӕ нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕртыккӕгӕм аз. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Скъоладзауты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц педагогикӕ ӕмӕ психологийыл. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи ацы дӕсныйады бафӕлварынӕн. Проект аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзау афтӕ хуыздӕр сбӕлвырд кӕндзӕн йӕхицӕн, фӕнды йӕ ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви нӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ныридӕгӕн проект архайынц 372 скъоладзауы 34 скъолайы. Наша основная работа заключается в том, чтобы Мӕ сӕйраг нысан у, ахуыргӕнӕг уӕвын цымыдисаг кӕй у, уый равдисын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвдисӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕ куыст хуыздӕр кӕндзӕн. Апрелы уыдзӕн педагогон кълӕсты ахуырдзаутӕн арӕзт конкурс «Ӕз ахуыргӕнӕг». Уым сӕхи ӕвдисдзысты ахуыргӕнджыты бынаты, бакӕсдзыстӕм, ногӕй цы базыдтой, уымӕ. Ахӕм практикӕйы фӕрцы нӕ зӕрдӕ дарӕм, ахуыргӕнджытӕ кадавар кӕй нал уыдзысты, ууыл. Уый фӕстӕ нӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕндзыстӕм ӕндӕр регионтӕн дӕр. Афӕдз рацыд Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола ӕмӕ планетарийы йӕ дуӕрттӕ куы байгом кодта, уымӕй. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы. Проекторты хуысӕй сӕ бон у фенын стъалытӕ ӕмӕ бакӕсын космосы тыххӕй ист кинонывтӕм. Уыимӕ ма планетарийы ис дыууӕ телескопы, 1000 хатты бӕлвырддӕр чи ӕвдисы, ахӕмтӕ. Афтӕ ифтонгонд у сӕрмагонд тренажерӕй дӕр адӕймаджы вестибулярон аппараты уавӕр сбӕлвырд кӕнынӕн. Планетарийы ис космосон наутӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕларвон техникӕйы макеттӕ. Центрӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ӕмбал нӕй. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты бон у космос ӕмӕ космосы техникӕйы тыххӕй зонындзинӕдтӕ райсын. Ахуыр сӕ кӕнынц Лавочкины зонадон куыстадон иугонды кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм специалисттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы планетарийы бӕстыхай арӕзт уыд 19 ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Йӕ нырыккон рацарӕзтыл зӕрдиагӕй бакуыстой республикӕйы разамынд ӕмӕ планетарийы ныртӕккӕ кӕй ном хӕссы, уый стыр ахуыргонд Къомайты Руслан. Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзӕн Уӕрӕсейы дельфиаг хъӕзтыты регионалон къӕпхӕн «Молодость Осетии», зӕгъгӕ. Фестиваль у ӕрвылазон. Йӕ сӕйраг хӕс у курдиатджын фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын, стӕй Цӕгат Ирыстоны культурон рӕзтыл бакусын. Мадзал ахӕсдзӕн дыууын дыккӕгӕм февралӕй дыууын ӕхсӕзӕм февралы онг. Йӕ архайджыты нымӕц вӕййы 700 адӕймаджы бӕрц. 10 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Программӕйы ис дыууын иу номинацийы. Уӕлахиздзаутӕй сараздзысты делегаци. Уый уыдзӕн регионы минӕвар дельфиаг фӕсивӕдон дыууынӕм хъӕзтыты Пермы. Мы надеемся, что Ныфс нӕ ис, ацы аз нын фестиваль саразын кӕй бантысдзӕн. Фарон нӕ къухы нӕ бафтыд эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ регионалон къӕпхӕныл бакусын. Нӕ минӕвӕрттӕ архайдтой ӕрмӕстдӕр финалы. Ацы аз ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, нӕ зӕрдӕ дарӕм, мадзал раздӕрау хъӕлдзӕгӕй кӕй ацӕудзӕн. Левон ты сильный ахӕм сӕргондимӕ чысыл раздӕр Дзӕуджыхъӕу сарӕзтой ӕмӕ ма ныр дӕр цӕуы хӕрзаудӕн концерт. Снысан ӕй кодтой Левон Хачатрянӕн баххуыс кӕнынӕн. Хъӕуы йӕ дохтырты фӕкаст ӕмӕ дӕргъвӕтин реабилитаци Германийы. Концерты бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон къордтӕ ӕмӕ зындгонд артисттӕ Тайсауты Олег, Фардзинты Батрадз, Зӕнджиаты Мадинӕ, Лӕгкуты Спартак ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Зӕрдиагӕй рахӕцыдысты ацы хъӕппӕрисы фарс культурӕйы галуан «Металлург» ӕмӕ Хӕлардзинады республикон хӕдзары разамынд дӕр. Цы фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд кӕндзысты, уыдон арвитдзысты гыццыл лӕппуйы бинонтӕн. Ачи концерт Ливони номбӕлӕй мах айвади архайгутӕ ӕримбурдан, цӕмӕй минкъий биццеуӕн банхус кӕнӕн, хъӕбӕр батухстӕнцӕ незӕй ма син нӕ бон чи уой ӕнхус кӕнӕн. Хъӕбӕр нӕзевӕгӕй архайунцӕ, уой туххӕй ма фиццагидӕр сувӕллон фӕцӕуй, уомӕй лӕгъуздӕр нечи. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг хӕдтулгӕтыл дугъ кӕнын ӕрыгон спортсменты бӕллиц. Республикӕйы ӕвзонг картингисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады республикон центры. Иугонд картингы разамонӕг Цуциты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуырадон тренажерты руаджы архайынц теоретикон зонындзинӕдтӕ исыныл. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у практикӕ. Карчы кӕрыны сусӕгдзинӕдтӕ фӕлтӕрынц сӕрмагонд бынаты, картодром, зӕгъгӕ. Ӕрыгон спортсментӕ хъуамӕ арӕхсой карты исты куы асӕтта, уӕд ӕй ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын. Цыбырдзырдӕй ӕвзонг спортсментӕ ахуыртӕ сты цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг. Сабитӕн активонӕй ӕххуыс кӕнынц сӕ ныййарджытӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, национ проект ахуырады фӕлгӕты уӕлӕмхасӕн ахуырады республикон центр 16 сӕрмагонд хӕдтулгӕйы кӕй райста, уый. Уый фӕстӕ ацы спорты хуызы архайын кӕй фӕнды, ахӕм сабиты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столтовӕйыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.